que ves ahora campos de soledad, mustio collado, fueron un tiempo itálica famosa. Aquí de Cipión la vencedora colonia fue. Por tierra derribado yace el temido honor de la espantosa muralla y lastimosas reliquias solamente de su invencible gente. Solo quedan memorias funerales donde erraron ya sombras de alto ejemplo. Este ya no fue plaza, allí fue templo, de todo apenas quedan las señales. Del gimnasio y las termas regaladas leves vuelan cenizas desdichadas. Las torres que desprecio al aire fueron a su gran pesadumbre se rindieron. Este despedazado anfiteatro, impío honor de los dioses, cuya afrenta publica el amarillo jaramago, ya reducido a trágico teatro. Oh fábula del tiempo, representa cuánta fue su grandeza y es su estrago. Cómo en el cerco vago de su desierta arena el gran pueblo no suena. ¿Dónde, pues fieras hay, está el desnudo luchador? ¿Dónde está el atleta fuerte? Todo desapareció. Cambió la suerte voces alegres en silencio mudo. Mas aún el tiempo da en estos despojos espectáculos fieros a los ojos. Y miran tan confusos lo presente que voces de dolor el alma siente. Aquí nació aquel rayo de la guerra, gran padre de la patria, honor de España, pío, felice, triunfador, trajano, ante quien muda se postró la tierra, que ve del sol la cuna y la que baña el mar, también vencido, gaditano. Aquí de Helio Adriano, de Teodosio Divino, de Silo Peregrino, rodaron de marfil y oro las cunas. Aquí, ya de laurel, ya de jazmines, coronados los vieron los jardines, que ahora son zarzales y lagunas. La casa para el César fabricada, ¡ay!, yace de lagartos vil morada. Casas, jardines, césares murieron, y aun las piedras que de ellos se escribieron. Fabio, si tú no lloras, pon atenta la vista en luengas calles destruidas. Mira mármoles y arcos destrozados, mira estatuas soberbias que violenta Némesis derribó, yacer tendidas y ya en alto silencio sepultados sus dueños celebrados. Así a Troya figuro, así a su antiguo muro, y a ti, Roma, a quien queda el nombre apenas, oh patria de los dioses y los reyes, y a ti, a quien no valieron justas leyes, fábrica de Minerva, sabia Atenas, emulación ayer de las edades, hoy cenizas, hoy vastas soledades que no os respetó el hado, no la muerte. Ay, ni por sabia a ti, ni a ti por fuerte. Mas, ¿para qué la mente se derrama en buscar al dolor nuevo argumento? Basta ejemplo menor, basta el presente, que aún se ve el humo aquí, se ve la llama, aún se oyen llantos hoy, hoy ronco acento. Tal genio o religión fuerza la mente de la vecina gente, que refiere admirada que en la noche callada una voz triste se oye llorando. Cayó Itálica, dice, y lastimosa eco reclama Itálica en la hojosa selva que se opone, resonando Itálica, y el claro nombre oído de Itálica renueva en el gemido mil sombras nobles de su gran ruina. Tanto aún la plebe a sentimiento inclina. Esa corta piedad que, agradecido huésped, a tus sagrados manes debo, les doy y consagro Itálica famosa. Tú, si llorosa don han admitido las ingratas cenizas de que llevo dulce noticia asaz, si lastimosa permíteme, piadosa usura, tierno llanto, que vea el cuerpo santo de Geroncio, tu mártir y prelado,
muestra de su sepulcro algunas señas y cavaré con lágrimas las peñas que ocultan su sarcófago sagrado. Pero mal pido el único consuelo de todo el bien que airado quitó el cielo. Goza en las tuyas sus reliquias bellas para envidia del mundo y sus estrellas. Thank you.